þjóðfélagið lék á reiðiskjálfi árið 2013 þegar upp komst að hópur Íslendinga hafði svikið möblur og peninga út úr IKEA í Garðabæ árabil. Þú veist, ég byrjaði smátt, bara ljósapera hér og billi hilla þar. Setja svo strikamerki á ljósaperuna og billi hilluna og öfugt. Skila ljósaperunni, fá greitt fyrir billi hilluna og svo vatt þetta bara upp á sig, sko. Á fáunum árum tókst Sveini að svíkja út vörur og peninga fyrir 10.000 króna. Og hann lifði hátt. Þetta var náttúrulega fucking sturlaður tími, sko. Íbúðin mín var eins og höfustöður IKEA. Ég lifði bara drauminn, sko. Den stóra draum. Þetta var rússi banni, sko. Íbúðin mín var bara eins og IKEA. Ég átti allt. Ég átti gullholminn, ruggustóla með bananatrefjum út allt. Ég var með Billy Hitler allstar. Ég var með Stockholm-línuna til hele. Hemnes, ég átti Hemnes með glerhurð. Nólmýra, ég var með allt, sko. Og alltaf til köttbollar og alltaf partí. Alltaf partí, sko. Einu sinni fór ég heim með 5 konum og við fórum í 6-kant. Fan, hvað það var gaman! En Sveinn gekk of langt. Upp komst svikin þegar hann reyndi að skipta á humlari, sorpflokkunarpoka fyrir förhauja eldhúsinnréttingu. Þeir tóku allt. Tóku allt af mér. Dragor mottunar mínar. Söter hálm, þryggjasæta sófan minn með háa bakinu og... Getum við slökkt? Refsing Sveins var hörð. Og ég var dæmd til að vinna sem sendill fyrir IKEA. Þannig að þeir slippa mér ekki fyrir en ég hef sett saman jafn mikið og ég stál. Þetta gett orðið mörg ár. Fy fan! Krakkar, ekki fokka í IKEA. Trestin mér. Jag har varit här så länge, jag får att brejtas i svenskar. Mitt liv är helvete! Hjälp mig! Fan!